Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil awwalu bila ibtida wal akhiru bila intiha. Jami'us sifatil ulya wal izzati wal kibriya. Wassalatu wassalamu ala imami ahli safai wal wafa. Qutbil anbiya wal awliya. Sayyidina wa maulana Muhammadin khairid dawa likulli saqamin wada rahmatan wa shifa fi sirri wal jila wa ala alihi wa sahbihi ma damatil ard was sama amma ba'du. Ayyuhas sadatuna al-a'izza al-fudala, ingkang kula hormati para sesepuh bini sepuh, para alim ulama, khususipun panjenenganipun akhina Al-Habib Umar bin Ahmad Mutahhar Ba'alawi, Al-Habib Muhammad Al-Habashi, lan pinten-pinten yai habaib ingkang boten saged kula sebataken salah setunggalipun, boten berarti ngurangi hormat utawi mahabbah kita datang para beliau. Ugi ingkang kula hormati bapak-bapak saking instansi pemerintahan sipil, TNI, Polri yang selalu kita banggakan, Bapak Camat, Pak Dan Ramil, Pak Kapolsek serta jajaranipun atau ingkang mewakili, Bapak Kepala Kelurahan atau Kepala Desa Mersi, ugi tawi ingkang mewakili mas-mas kita Banser, Ansor, warga Nahdlatul Ulama khususipun, ugi ingkang kula hormati keluarga guru kula murabbi ruhina Sayyidi Syekh Muhammad Abdul Malik, sak keluarga, panitia penyelenggara dalam rangka khalipun Sayyidatina Maulatina Fatimah Zahra binti Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banget pentingnya wentenipun khol kenging nopo kok dikholi Sayyidatina Fatimah. Ternyata jawaban ingkang sampun dipun jawab dening Sayyidi Syekh Muhammad Abdul Malik sebelum muncul macem-macem. Simbah sampun bentengi rumiyin wenten keperluanipun Sayyidah Fatimah, khususnya kangge bentengi putra wayahe Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam saking tudingan-tudingan sing boten prayoga. Dan wentenipun kholipun Sayyidah Fatimah jawaban kangge dunia Arab, khususnya dunia Arab niku sangat fanatik nang zaman jahiliyah ning anak lanange. Nek wong lanang ora duwe anak wadok, ora duwe anak lanang niku dianggepe abtar. Dados Kanjeng Nabi niku nggih nate diwadani abtar marga putra kakunge seda sedaya. Keadaan zaman jahiliyah nalika semonten nek duwe anak wadok niku nggih gengsi isin sehingga dikubur urip-urip. Saking mekaten Allah Ta'ala jawab dateng dunia Arab, Kanjeng Nabi diparingi keturunan saking putrinipun. Apa to Allah Ta'ala ora iso gawe keturunane Kanjeng Nabi teko putra kakunge? Ya turah iso. Ning kenging napa kok saking putrine? Kathah pendapat Habib apa wong turunane Sayyidah Fatimah. Kan turunan wadon. Menawi turunan lanang menika wajib, mestine Nabi Isa ya digaweke bapak. Tapi ten Quran malah Isa bin Maryam.
Lan damel keturunane Kanjeng Nabi Fatimah kagungan putra Hasan Husain, Hasan bin Fatimah Zahral Batul, Husain bin Fatimah Zahral Batul binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam Rasul. Makanya dijawab dening Allah Ta'ala, sebab tiang-tiang nalika semonten madani dateng Kanjeng Nabi abtar, turun ayat inna a'taina kal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwane kangge tiyang sing madani Kanjeng Nabi abtar. Dadi sing ngonekaken Kanjeng Nabi abtar niku abtar piyambak. Lho ngoten niku. Dibuktikan bagian rasa terima kasih kita, matur nuwun kita datang Allah Ta'ala, bagian dari matur nuwun kita datang Kanjeng Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam, diparingi pelantara jalannya matur nuwun nggih menika biwujudi Sayyidatina Maulatina Fatimah Zahra binti Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ngekholi Sayyidatina Fatimah bagian syukur matur nuwun kita datang Kanjeng Nabi. Lho ngaten iki. Menawi maulidin Nabi matur nuwun kita datang Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maulud menika wau dadi proses. Nek ora Kanjeng Nabi dilairake mustahil ana sing diangkat risalah wa nubuwah. Anane risalah wa nubuwah badane Kanjeng Nabi dipun maulud akan. Nuzulil Quran ya badane Kanjeng Nabi diangkat dadi rasul. Sebab dadi rasul ya melalui proses maulud. Sak piturute kita ngentos iman Islam sebab ajarane sinten, tabligipun sinten, tiyang ingkang dipun mauludaken. Nganti kita mendapat kehormatan saking Allah Ta'ala, diundang dalam perkawis larangan, diundang dikawis perintah, niku tetap kita mendapat penghormatan dan saking Gusti. Bukti ini si Bib bisa kaya kue primen. Menawi Allah Ta'ala maringi tuntunan akhlak wal adab. Akhlak wal adab dateng sinten, Allah Ta'ala niki langsung memaringi petunjuk dan pitutur dateng umat Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. La taj'ali du'a ar-rasul ka du'a ba'dukum ba'da. Aja ngundang sliramu iki marang sepadha nira. Marang kekasihku iki ngundang marang sepadha nira. Hebatipun Allah Ta'ala ingkang mulai, bukan sekadar perintah. Loh, ajibe lho niki sing gawe urip malah nyontoni lho ngoten niku. Allah Ta'ala manggil dateng para anbiya sanes-sanesipun bi asmaihim. Ya Musa wa ya Ismail wa Yaqub wa Ishaq wa ya Ibrahim. Tapi ten Kanjeng Nabi belas mboten benten kalimatun nida ya Muhammad atau ya Ahmad. Lurunen kate alif lam mim nganti tekan akhir qul a'udzu birabbin nas, ora ana kalimah ngundang ya Muhammad atau ya Ahmad. Hebat. Lah niku panggilanipun dateng Kanjeng Nabi, ya ayyuhan nabi, ya ayyuhar rasul, ya mudaththir, ya muzammil, yasin. Luar biasa sing gawe urip. Umpamane kok ana wong nang maulud barang ngomong jangan berlebih-lebihan. Berlebih-lebihan pripun wong pada bae belih pan muni berlebih-lebihan. Padha mawon ora. Kok iso ngomong berlebih-lebihan? Niku nemu pirang perkara. Lu aneh ben ajaib. Allah Ta'ala bahkan tidak cukup datang asmane Kanjeng Nabi kemawon, bahkan sampai tekan suarane. La tarfa'u aswatakum fauqa sautin nabi.
Lah wong ten ngarjenge Kanjeng Nabi badhe ngomong cuawaan dilarang dening Allah Subhanahu. Coba ten surat Hujarat nika. Berlebihan. Mboten cukup niku tok, asmane Allah taala sing 99 diantaranya diparingaken dhateng Kanjeng Nabi. Malah niki dadi makna laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina rauf. Niki pun dimaknani dening Allah taala langsung. Sebab apa kok Kanjeng Nabi azizun sehingga melahirkan alaihi ma anittum harisun alaikum, sebab Kanjeng Nabi raufum rahimun bil mu'min. Lho niku luar biasa. Lah nikilah makanya Allah taala nimbali dateng Kanjeng Nabi. Ternyata setelah kita pelajari kalimah panggilan niku yarfa'u haibatil ummah, mengangkat wibawa umat dari tingkat yang paling bawah nopo malih ngantos dhuwur. Contoh sing gampang mawon, ana Pak Lurah umure isih enom trimbang kula tebih. Dumeh nyong dadi wong tua. Alah ini bocah wingi. Tapi sadar atau tidak, setidak sekali-kali dipilih menjadi kepala kelurahan atau kepala desa, berarti wis dadi bapane wong sedesa. Ngoten mboten? Nah, kalau kita sudah mengakui bapan wong sedesa, senajan nom umure separone nyong umpamane, kita memberi contoh Pak Lurah atau Dik Lurah, Mas Lurah, orang akan melihat kayak Habibie luwih tua nemen dibandingkan Lurah, atau kayak Ustadz alim temenanan umure saanake Habibie, tapi gene semono Habibie ngormati, monggo yi, monggo yi, monggo Ustaz, monggo. Orang akan bercermin semono kesepuhannya masih menghargai terhadap orang atau anak muda atau jabatan seseorang yang sudah diangkat menjadi bapak desa. Bagaimana masyarakat yang lainnya? Orang lain akan menilai, ya Allah semono hebati kepala desa ini ya, wong desa ini semono ngundangi Pak, Mas, Dik dan sebagainya, berarti orang kena ngudolanan kepala desa ini, wong desa ini hormati nganti semono. Coba nih, bagaimana terhadap baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam? Kalau umat ini sudah memanggil kepada baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sayyidina wa Maulana Muhammad, baginda Nabi besar Sayyidina Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, disinilah kewibawaan dunia Islam akan terangkat luar biasa. Contoh malam hari ini pengajian semono hebatnya anteng luar biasa, orang sing ngobrol dewe, orang akan melihat kayak kiai ne bae sing ngulang ning pengajian, ora Habib, ora kiai ne, pendengarnya saja, mustamiinnya saja begitu hormatnya luar biasa. Kita tak payah ngerti ya, kon kabeh aja main-main karo wong Islam, kayak deleng karo kiai ne kayak gue. Begitu takdimnya, begitu hormatnya, wis aja senggol-senggol ning nabine, ning kiai ne hormate kayak niku. Inilah kewibawaan dunia Islam. Sebab napa? Ngundang Sayyidina wa Maulana, ngundang kiai, ustadz, Pak Lurah, Pak Bupati, Pak Presiden. Beda politik, monggo. Beda baju, silahkan. Karena beliau sudah menjadi bupati, kita tetap kita memanggil Bapak Bupati, hormat, Bapak Presiden, luar biasa. Inilah kewibawaan bangsa Indonesia dalam mengangkat keindonesianan. Sepele ketinggali. Ngojo ngomong terus manusia biasa. Lah nek Kanjeng Nabi manusia biasa, njur awake dhewek apa tuli? Yang patakon kowe regane itu kepriwe?
Nggih mboten? Wis muni manusia biasa lah, kok tuli apa? Menjaluke pada. Lah niki ora mlebu akal. Betul wonten ayat. Qul innama ana basyarun mithlukum yuha ilayya. Leres niku ayate. Tapi ingat, benten tahsis. Qul innama ana basyarun, basyarune Rasulullah. Di sini ada kalimat makom basyariyah. Ingat, harus ada tafsir yang beda. Kayak contoh wau sing diterangkan. Basyariyahnya Rasulullah tidak meninggalkan landing dan take off-nya. Basyariyahnya Rasulullah tetap rasulun wa nabiyyun wa mahfudun wa ma'sumun. Loh, apa dengan kalimah basyar lalu meninggalkan keismahannya? Tidak. Makanya ora isa dipadakno. Walaupun bagaimana yamsyuna fil aswaq, tetap basyarun nabiyyun, basyarun rasulun wa basyarun ma'sumun. Niku tetap. Lah terus apa njaluk padha pripun? Lho niki lah. Niki hebatipun. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Lah niki lah. Maka perlunya kita mengetahui riwayat hidup bagaimana Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ten Mesir niku kitab Maulud benten 300. Benten mriki sik paling gangsal utawa 6. Tiba berjanji Syaraful Anam, azab, terus Syamtud Duror. Ten Mesir kathah banget Maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa terima kasih kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Maulud itu bagian daripada kita mengetahui sifat-sifat Rasulullah sehingga kita lebih jauh mengerti terima kasih kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wow, asmane Kanjeng Nabi dia angkat dijunjung dening Allah taala, umate nggih sami walaupun ora padha. Coba kita mendapat penghormatan saking Allah taala napa? Oh surga keduren. Niki kula pribadi, kula ngomong dudu wong liya. Nyong niku nek ditundang Habib niku isin. Hati kula niku isin. Isine pripun? Nyong durung padah karo datuk-datuke nyong, eyang-eyange nyong. Isin. Napa malih terkadang saking demene pembawa acara Sahibul Fadilah, ya Allah, Kanjeng Nabi Sahibul Fadilah, mboten kula kecepretan minal fadilatur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Isin bukan berat, bukan enteng tapi berat. Nah, kalau kita mau mendalami saking ayatil Quran, kita dipanggil dening Allah taala satu kehormatan apa? Ya ayyuhalladzina amanu, kehormatan saking Allah taala diparingaken datang panjenengan kita sami. Mestinya kita izin ketika dipanggil dening Allah taala ya ayyuhalladzina amanu. Wenten sing perintah ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Wenten malih dipanggil ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wasallimu taslima. Loh, luar biasa dipanggil terus dihormati dening Allah taala ya ayyuhalladzina amanu, ora dipanggil ya ayyuhan nas. Nah, ketika kita mendengar ayat min ayatil Quran ya ayyuhalladzina amanu dingkel ya Allah ya Rabb matur nuwun Gusti ning kula pengin dipun tetepaken iman Islam kula isin. Bukan malah dipanggil ya ayyuhalladzina amanu degek. Lha niki kualik-walik. Lah apa matur nuwun kita kepada Allah Subhanahu wa taala? Matur nuwun kita dahulu kepada Rasulullah, man lam yashkurillah
man lam yashkurin nas lam yashkurillah. Barang siapa tidak mengerti terima kasih kita kepada manusia, sama halnya kita tidak mengerti terima kasih datang Gusti. Nah, bagaimana cara kita meningkatkan terima kasih kita kepada Rasulullah selain kita dijadikan umat Islam oleh Allah Ta'ala, umat baginda Nabi SAW, umat-umat terdahulu dahaga sekali ingin menjadi umat baginda Nabi SAW. Di antaranya mahabbah kita Sayyidah Fatimah radhiyallahu ta'ala anha, bagian matur nuwun kita kepada baginda Nabi SAW. Saking pundi ya kira-kira ini ngantuk beli jam 12 punjul sampane dereng kula ning rada ndower lha niku. Di antawisipun apa? Sayyidah Fatimah. Perkawinan Sayyidah Fatimah sareng Sayyidina Ali bukan perkawinan sembarangan, amrun minal maulal adim. Sebelumnya Sayyidah Fatimah pernah dilamar oleh Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dikira apa? Tapi Rasulullah mendel. Akhirnya Sayyidina Ali pikantuk Sayyidina Ali, saking hasil perkawinan itu melahirkan putra gangsal. Niki sing ngomong anak putune Kanjeng Nabi putus niku ben melek niku. Siapa di antara putra putri lima menika wau? Yang pertama panjenenganipun Sayyidina Hasan, kaping kalih Sayyidina Husain, kaping tiga Sayyidah Zainab, kaping sekawan Sayyidah Ruqayyah, kaping gangsal Sayyid Muhsin sing sih bayi. Sayyidah Zainab termasuk yang menyelamatkan Imam Ali Zainal Abidin bin Husaini Sibti nalika wonten Karbala. Lha niku. Sayyidina Hasan sinten? Eyangipun panjenenganipun Sultanul Auliya wal Arifin Sayyidi Syekh Abdul Qadir Al Jilani. Eyangipun Imamun Asyadili, eyangipun Abdul Rahim, eyangipun panjenenganipun Sayyid Muhammad Abu Abdullah Muhammad bin Sulaiman Al Jazuli dan Sayyid Ali Al Hashimi Al Kailani, Sayyid Ali bin Maimun Al Maghribi, al ulama Sayyid Muhammad Al Fasi dan tokoh-tokoh al Maghribiyun khususiyahipun al kubari minal auliya niku min asbati dzurriyyah Sayyidina Hasan Siddiq. Dzurriyyah saking Sayyidina Husain al Imam Ali Zainal Abidin. Bib napa niku mboten Itsna Asyariyah Muhammadil Baqir wa Ja'farus Shadiq. Nggih monggo mawon badhe Itsna Asyariyah. Kula nek ngarani Imam Itsna Asyariyah ala aqidati ahli sunnah wal jamaah. Makna Syiah pada waktu itu adalah pendukung, bukan madhab. Kalau Imam Ali membuat madhab, Imam Ali ana madinatul ilmi wa aliyu babuha. Nek Imam Ali gawe madhab, pintune malah sempit. Wong Madinatul Ilmi Kanjeng Nabi wa aliyu babuha kok malah dipun sempit. Pun keseliru. Niku pendukung masalah zaman khilafah Imam Ali bin Abi Thalib karena direbut yang bukan haknya, pantas anak putune mempertahankan, itu disebut pendukung bukan madhaban. Asyiah Kanjeng Nabi nate dawuhaken ning aja salah paham iki. Ampun salah. Awal man dakhalal jannah ana wa Fatimata wa Ali wal Hasan wal Husain wa ashabi an yamini ngantos wasiati pengikut nyong maksudnya pengikutku wasiati min khalfi. Dadi Syiah niku makna balaghah. Ya niku ampun salah paham. Berbeda dengan madhab, saya tidak berbicara madhab, tapi saya berbicara makna Syiah adalah makna pendukung Imam Ali bin Abi Thalib. Wajar Imam Ali Zainal Abidin Muhammadil Baqir anak cucunya aja tinggal alat
Bagaimana cara menghabiskan para habaib, tuding Syiah. Nanti tidak lama NO juga jadi sasaran, NO juga Syiah. Karena apa? Maulud dari orang Syiah, tahlil orang Syiah. Begitu cara menghancurkan ahli sunnah wal jamaah. Loh niku. Wis Habib itu pecah belah antara Habib sing sunnah karo Syiah, mengko sing sunnah dibenturake karo NO, NO ne ben benci karo Syiah, ben benci karo habaib. Habaib diobok-obok ben benci karo NO ne. Niki lah hadza zaman. Hadza zaman. Hati-hati kula ngomong. Jangan mudah terpengaruh oleh hawa. Ujungnya napa? Kalau NO sudah bisa digoyahkan, NO bisa dihancurkan, itulah kerapuan NKRI. Karena kekuatan sekarang di samping pemerintah tinggal 3. Al ulama, TNI, Pol. Loh, dikira apa? Polri, TNI, bagian putra putri ulama. Jangan dipisah-pisahkan. Itu lahir dari para tokoh agama, khususnya al-ulama al-Islam al-muslimun. Wajar wonten oknumipun, tapi jangan dijadikan alat untuk mengurangi kepercayaan kita kepada Polri, kepercayaan kita kepada TNI, sehingga kewibawaan merosot. Kalau sudah merosot, hukum tidak bisa diatur, sing ngono sak uteke dhewe sak karepe dhewe. Itulah yang paling membahayakan, akibatnya ketahanan nasional gaya. Wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Jawab yang keras. Ngoten niku. Paham nggih? Paham? Ya. Lah niku lah. Sayyidina Hasan wal Husain, Sayyidina Husain melahirkan Imam Ali Zainal Abidin, Imam Ali Zainal Abidin Imam Muhammadil Bakir Imam Ja'far Shadiq, Imam Ja'far Shadiq melahirkan Imam Ali Al-Uraidi, Imam Ali Al-Uraidi melahirkan Imam Muhammadin Naqib, Imam Muhammadin Naqib melahirkan Imam Isa An-Naqib, Imam Isa An-Naqib melahirkan Imam Ahmad Al-Muhajir, Imam Ahmad Al-Muhajir melahirkan Imam Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Ubaidillah melahirkan Imam Alwi bin Ubaidillah. Alwi bin Ubaidillah melahirkan Muhammad bin Alwi. Muhammad bin Alwi melahirkan Imam Alwi bin Muhammad bin Alwi. Imam Alwi melahirkan ketika itu salam, assalamu alayka ayuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh, dijawab oleh datuknya, alaikassalam ya syekh, alaikassalam ya waladi. Man huwa? Al-Imam Ali Khalid Qasam. Imam Ali Khalid Qasam melahirkan siapa? Al-Imam Muhammad Sahib Marbat. Ibunya Al-Imam Muhammad Sahib Marbat sinten? Muhammad Sahib Marbat Fatimah binti Ali bin Muhammad bin Jadid bin Ubaidillah bin Ahmad Al-Muhajir. Dari para a'imah tadi, Said Muhammad Sahibul Marbat melahirkan Al-Imam Alwi Al-Malfaqih yang meninggal pada tahun 613 Hijriah. Beliau melahirkan siapa? Al-Imam Amir Abdul Malik niku sing pertama kali masuk ke India di Nasr Abad. Pernikahan terjadi dengan putri Nasr Abad, melahirkan Al-Imam Abdullah yang terkenal Udmatul Khan. Itu Khan itu banyak. Khan itu gelar di sana banyak sekali. Rajesh Khanna, Rajesh Khan. Terus penyanyi lagi apa? Kan itu kalau di sana disebutkan kan. Jadi tidak semua kan habaib itu tidak. Jangan salah paham. Loh nih. Mengapa melalui jalan India dahulu? Nikilah hebatipun. Kok ora langsung Timur Tengah? Tidak. Karena di situ ada dua sumber agama yang kuat, Buddha dan Hindu. Wali Sembilan mempunyai konsep supaya tidak benturan karena Islam rahmatan lil alamin. Bagaimana membuat adaptasi sehingga pada waktu beliau masuk ke Indonesia damai, amanan, saliman, luar biasa. Konsep ini yang luar biasa, manajemen yang begitu rapi yang luar biasa.
yang ahli teknik sipil, yang ahli pembangunan, yang ahli keairan, yang ahli pertanian, yang ahli kedokteran, yang ahli ekonomi. Ketika beliau masuk ke daerah-daerah yang ada di Indonesia ini, malah apa? Membuat makmur kerajaan-kerajaan pada waktu itu, yang di Majapahit, di Pejajaran, bukan malah benturan. Lha niku hebate. Justru di zaman Gajah Mada luar biasa. Sing ora kenal Patih Gajah Mada siapa? Wah, hebat sekali. Ketika Singosari diserang oleh Kublai Khan, akhirnya terima kalian Singosari, Raden Wijaya serang dhisik ndoho, nanti baru upeti tak bayar. Karena dituntut upeti, diserang. Raden Wijaya dengan pasukannya menyerang dari belakang, jebret, akhirnya Kublai Khan sak tentarane 70 kapal kocar kacir. Maka berdirilah Majapahit Raden Wijaya sampai ke bawah ning zaman Hayam Wuruk, patihnya yang terkenal Gajah Mada, membuat Sumpah Palapa luar biasa. Kuasai Nusantara mulai Sri Lanka sampai Indochina, begitu hebatnya. Dengan kata lain, ojo nyoba Indonesia, kon nembe mlebu ning Singosari nyong tekan sing Sri Lanka nganti Indochina, ora tanggung kekuatan tentara Indonesia pada waktu itu luar biasa. Maka TNI Indonesia, Polri Indonesia jangan main-main, diperhitungkan oleh dunia luar. Bangga mboten jenengan? Tutupi nek bangga ono kesalahan oknum satu saja kok melu ngomong. Tutupi apapun. TNI Polri adalah anak-anak rakyat, anak bangsa, anak putra putri para ulama, anak putra putri dari semua tokoh agama. Loh, bener? Lah ngoten no. Aja malah mbumboni. Lah niku nek mbumboni malah niku peluang kangge tiyang sing badhe ngancurake Indo. Alo temen nyebut Indonesia kantep. Indo. Lah kaya kowe. Ya. Lah niku. Lah dari Wali 9 kula terusake luar biasa. Zaman jayanya Pasai, zaman jayanya Aceh. Begitu peranan min ahli bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang beliau masuk sing ahli pertanian, ahli ekonomi, bagaimana cara menyejahterakan, bagaimana memasukkan income pada waktu itu di zaman Majapahit kuno ataupun di zaman Pejajaran kuno. Beliau ikut andil besar bagaimana memakmurkan, akhirnya mendapatkan perlindungan oleh Patih Gajah Mada, diberi tanah seluas Tuban, ada yang diberi luas sampai tekan Ampel Dento, ada yang diberi luas sampai Trowulan. Itu luar biasa. Karena apa? Membawa rahmatan. Loh, hebat niku pejuang-pejuang kita dari dulu luar biasa. Tapi ternyata tidak lama kerantan yang ditanamkan oleh para beliau ada goyah ribut sendiri dalam negeri. Bagaimana cara menghancurkan Aceh, bagaimana cara menghancurkan Pasai sampai tekan Malaka, digembosi dari dalam. Akhirnya pada tahun 1511 Masehi, Malaka jatuh ke tangan Portugis. Kenapa semonten kekuatan ini, tempat penyebaran Islam yang luar biasa, selesai. Palembang begitu kewat luar biasa, selesai. Banten hebat zaman Rafiuddin, selesai. Sampai tekan mana lain-lainnya, selesai. Demak yang terakhir, selesai. Bubar Pangeran Trenggoro Sedo, tinggal anak putune rebutan kursi. Akhirnya membusukan dari dalam tubuh, akhirnya memberikan peluang masuk untuk mecah belah Demak. Akhirnya penerus Demak tidak ada, terpaksa Sunan Kalijogo harus membangkitkan mana Pajang terpilihnya
Joko Tingkir untuk umarok pada waktu itu. Untung wenten sebab Kanjeng Sunan Kalijogo, Sunan Giri, Sunan Kudus dan Sunan Gunung Jati. Luar biasa perjuangan ulama-ulama kita. Melek mugane ben ngurus sejarah. Oh, jauh muni mantuk-mantuk mawon. Sejarah sakniki disunati. Nah, mangke dangu-dangu jenengan ora weruh perjuangan merah putih. Lewatan temurun ke bawah, terus para ulama berjuang. Satu sisi bagaimana mensiarkan Islam, tapi satu sisi harus menghalau penjajah. Ngantos dan zaman Sultan Agung, walaupun gagal 2 kali, tapi pembentukan satrio-satrio Indonesia tidak pernah padam. Satrio-satrio minal ulama illah tidak pernah redup. Bangkit terus bangkit sampai lahirlah Diponegoro, lahirlah Sentot Prawiro Dirjo, lahirlah Cik Ditiro, Tengku Umar, Kiai Mojo dan lain sebagainya. Tidak kalah juga muncullah Ibu Kartini, Cut Nyakdin, Cut Mutiah dan lain-lain tokoh-tokoh. Siapa beliau? Tidak terlepas ulama min ulama illah. Zahir terus. Walaupun secara fisik ada yang dibuang, tapi tidak pernah membuang kesatriannya, menumbuhkan satrio-satrio Indonesia sampai diteruskan oleh Pak Karno, Jenderal Sudirman, sampai seterusnya dan seterusnya sampai sekarang ini. Bagaimana menegakkan kembali dengan segala cara yang positif bukan yang negatif. Jenengan cara sakniki, cara masakan makanan sudah di meja, tinggal ngemplok. Apa terima kasih sampean kalian para beliau. Terima kasih kita kepada para beliau-beliau yang mensiarkan Islam, yang memerdekakan bangsa ini dari belenggu penjajah dan kebodohan. Apa terima kasih kita kepada para beliau? Sehingga sebagian oknum-oknum membuat kecewa para beliau sudah di dalam baka, di dalam kuburnya. Wong sementen niku kula takon. Mungkin yang menangi 1945 kena dihitung. Mungkin masih kecil atau baru dewasa. Pernah panjangan kita sami membawa bambu runcing ojo bedil, nek bedil medeni. Ora biasa bedil kon bedil repot. Sing diarah sikil oleh ndas. Ora biasa bedil. Ya niku. Bambu runcing mawon, manggul bambu runcing. Pernah? Sampun paling dalam karnaval. Manggu merah putih, mau sarung, bambu runcing, mriki conteng-conteng, ya nang karnaval, ya apik kanggo nginget-inget perjuangan bangsa. Ning nek muni bedil rumiyin dur ngoten paling cepet melayu nih, tiarape paling cepet. Lho niku pun 1945 jenengan boten menangi. 1947 menangi, londo mlebet malih. Ya Allah, kita masih berjuang luar biasa melawan penjajahan. Ditikam dari belakang 3.000 ulama disembelih, 48 peristiwa Madiun. Apakah itu fiktif? Apakah itu dongeng? Ditikam kita dari belakang, tapi alhamdulillah pasukan kita diantaranya Siliwangi mengirimkan ke Madiun, luar biasa. Sehingga untuk membebaskan pada waktu itu bukan ulama saja yang disembelih, tokoh-tokoh pejuang. Melek niku sadar ini perlu. Kalau kita mengingat sejarah-sejarah itu semuanya, insya Allah menjadi bangsa ini bangsa yang kokoh, tidak mudah dipecah belah. Allahumma amin. Gampang amini seru amin. Mengko kenapa melaju dhisik. Lah niku lah. Dewi.
Mboten cukup niku tok, muncul 1955 awal pemilu, padahal umat Islam pada waktu itu menang. Kiai masih komplit, tokoh-tokoh masih komplit, ning mendirikan kabinet vakum 8 bulan. Duh, dia ngomong apa? Sejarah ning diku. Lah kula tak takon, pada itu waktu semuanya jenengan ten pundi? Setan awang-awang napa pripun? Dan tenawang-awang sampai 65 mungkin sing menangi ya kula sing mesti ahli to Bib. Dereng semeret teman. Kula sudah umur 19 tahun. Tahun 65. Aku wis dadi banser, Mas. Ketua banser. Ranting keputaran itu kepalanya saya. Loh, ngeten niku. Makanya termasuk saksi sejarah. Tok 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 tok. Lah niku. Lah niku lah. Alhamdulillah, walaupun dengan susah payah akhirnya kita bisa menciptakan kemenangan. Ning kula tak takon, kemenangan kita lalui, apa yang kita bisa isi? Sejauh mana panjenengan kita sami mengisi kemerdekaan? Sejauh mana kita mengisi andil mengisi kemerdekaan? Jawab. Usrek mawon, ribut mawon. Kapan kita bisa membangun Indonesia subur makmur? Loh, semua ada. Lir kadya perawan yang luar biasa, sing seksi, ayu malih, nek lanang ganteng, sing kedanan Indonesia niku akeh. Ning mencari kesempatan bisa mlebu niku kapan oknum-oknum itu? Bagaimana caranya? Pembusukan dari dalam dahulu supaya kita bisa masuk. Sadar nek pun ngoten jenengan. Jangan memberikan kesempatan yang demikian itu, memberikan kemudahan oknum-oknum manusia untuk masuk ke Indonesia. Sepidah malih kula takok, wahai bangsaku yang kubanggakan, relakah negerimu terpecah belah? Buktikan kalau tidak. Lho ngoten. Setuju? Ojo ngomong bae, setuju. Lah niku lah. Malah kula salut wau, kula sing meneng ning Habib Muhammad Habsyi niki nakal. Si enak-enake dipedhot dumene Habib Umar teko. Waduh. Padahal itu saya asik-asik ini nerangake. Lah niku. Alhamdulillah Habib Umar sakit nerusake. Blong kula niku lega. Nek kula niki mung hanya bumbu masak. Lah niki lah. Niki ngingetke kangge panjenengan kita sami ben tambah meningkatkan rasa handarbeni memiliki kepada republik ini. Lerak ngaten nggih? Mestine kudu ngoten. Lha ngoten, jiwa itu tumbuh niku perintah agama. Lah perintah agama ning ndi Bib? Hubul waton minal iman. Lho kula tak takon. Allah Ta'ala menciptakan bumi terhampar, terpecah-pecah, sing dadi negara Cina, negara Arab, India, Pakistan, macam-macam hingga negara Indonesia niku sing damel sinten? Diparingake kangge sinten? Setiap bangsa masing-masing sing kebagian, sing tanah Cina, Cina Londo, Londo, Bombay sing kek Yapan, cek Cina Londo tuan, Bombay sing kek Yapan. Kebagian. Ah kita orang Jawa, orang Indonesia. Dados pulau-pulau Indonesia niku bagian saking pembagian Gusti Allah diparingake bangsa Indo. Iman boten? Iman boten? Hubul waton minal. Loh, titi-titi hubul waton sembarangan. Kok mengadakan tidak. Lah niku. Temrikilah kita wajib dikira napa sih? Lah saking mengatakan ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Kita lihat bagaimana para pejuang-pejuang al-muslimun yang luar biasa ini. Kangge kita sedaya untuk mengajak kita cinta cinta agama, cinta bangsa, cinta tanah air yang luar biasa.
Nek niki pun melekat kepada hati kita masing-masing. Ya Allah, sing arane cinta NKRI niku bukan hanya mulai Sabang sampai Merauke, tidak. Tapi termasuk apa yang ada di dalam bumi pertiwi ini. Walaupun itu rumput kering, aja maning sing teles. Karena di bumi Indonesia adalah milik kami. Walaupun sebutir pasir itu ada di bumi Indonesia adalah milik itu. Loh niku bukan sekadar dengan pena Merauke Sabang sampai Merauke, sampai tekan wit-witane melu terhormat karena apa? Kita merasa memiliki, merasa handar beni. Loh temrikulah Indonesia strategis luar biasa. Makanya Wali Songo sampai wenten babu ru'yah niku ru'yatul Mustafa sallallahu alaihi wasallam nyong ora pan ngarep ngurusi wong sing ora percaya. Sing angel tinggal angel temen. Wenten tiyang supeno ketemu Kanjeng Nabi, saderenge ketemu Kanjeng Nabi weruh lintang ambyar luar biasa. Terus takon kali, ya Rasulullah kula badhe mriki kok semerep. Al Imamul Arif Sayyid Arif niku sing ru'yah. Niku nopo ya Rasulullah? Dijawab dening Rasulullah napa? Besok anak putuku lan ulama-ulamaku sing paling akeh nang bumi nang isore garis Kartulistiwa ternyata Indonesia. Lho napa mboten istimewa niku? Paham nggih? Lah saking mekaten ayo terakhir ayo jogo keuhuhan kita. Kita sudah banyak dicontoni dening para wali yang ada di Indonesia, dari mulai Sunan Ampel sampai Syarif Hidayatullah bisa membuat ekonomi kerakyatan. Wis sedo 400 tahun, 500 tahun. Jadi toko-toko nang iringane makame Sunan Ampel, Sunan Gunung Jati, Bonang dadi rame luar biasa. Lah kula mikir, lah iya wong ning jero kubur iso gawe ekonomi kerakyatan, kesejahteraan rakyat. Luar biasa. Dan di dalam kubur masih berdakwah. Cobi jenengan nek ziarah kubur ten Wali Songo langsung assalamualaikum ya daril qaumil mukminin, assalamualaikum ya ahlil kubur minal mukminin wal mukminat, atau salamullah ya sadah minar rahman ya syakum, ngoten mboten? Nggih ngoten kan? Tapi wenten mboten kira-kirane mlebu nang Sunan Ampel begitu linggih begadang mari begadang. Wenten mboten? Dan wenten. Pun sing lagu populer sakniki begitu linggih ya karo nyekeli pager iki rejeki Sunan Ampel. Padang bulan padange kaya rino. Wong sing weruh ngomong wis tau waras ki wong. Wis tau waras berarti isih lara. Nggih mboten? Kok bisa tekan kono sak rombongan afdhalu dzikri fa'alamannahu la ilaha illallah. Sing ngajar tauhid sing disirike. Sing siji rombongan subhanallah wa bihamdihi subhanallahil azim. Sing kono maca Quran, sing kono maca tasbih, kono maca selawat. Napa malih dengan Syarif Hidayatullah separuh non muslim, separuh muslim. Hebat para pewaris Kanjeng Nabi dan jero kubur pun masih bisa mempersatukan umat, masih bisa mempersatukan bangsa, padahal beliau sudah meninggal 400 tahun yang lalu. Kono sing menyani gedhi, sing liline dawa cindhek, napa sing macam-macam. Lah sing rombongan kita daerah muslim ono sing saking Jawa Barat, Banten, Palembang, alah lagune macam-macam. Ono sing ngebut, ono sing keras, ono sing ngantep, sing setunggal bisa dirasakna enak. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah.
sing kene musjid maning rombongan rada ado. Illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sing ning mburi rombongan meneh illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Sing pucuk malih mriku rombongan sanes malih illallah la ilaha illallah la illallah. Sing mriku subhanallah bihamdi subhanallah bil adib. Sing mriku maca sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Ora ana sing padu. Mboten enten sing padu. Nggih. Sing sebau lagune enak la ilaha illallah la ilaha illallah. Rombongan niku sebelah mriku sak rombongan malih. Nggih. Kok lamun dikira jantep-antep ae kowe ning dadane nyong rada sesek kowe. Wis tiru kok ditiru kare nyong bae kaya kowe. Ya enak la ilaha illallah la ilaha illallah. Kok si model tahlil illallah la ilaha illallah. Sesek nyong. Lur aneh. Ki wong loro sik padu niku santai mawon sing bau rombongan sana. Illallah la ilaha illallah. Mripate kalian mriku. Illallah la ilaha illallah. Dipaido malih. Ki maning ngebut, jare sing ngebut, lah ora ngebut ya ora oleh akeh. Ya. Sik setengah-tengah ngoten niku. Ya ora menten sing padu niku mboten menten. Tapi wonten sing kula nglucokake wonten tiyang gedhe dhuwur. Wis spekere digempit meh ketutupan lengene monpon ageng niku saking lemune ada blai kita sing mimpin kiye ning kuping bisa pecah ki suarane gedhe angen-angene kula ilaha hadratin Nabi Mustafa Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam al-Fatihah pikirane nyong kados ngoten nggih wis tak deleng nabae bareng wis ngadeg kono spekere dipasang ilaha hadratin Nabi Mustafa Muhammad. Lho ora sembodo karo awake gedhe dhuwur kaya ngoten ilah hadratin Nabi Mustafa sayyidina al-Fatihah. Ya mumet kaya niku kula tak pikir kula tak deleng kaya ajib temen ki wong. Lah niku macem-macem tiang ziarah wonten makamipun Wali Songo tapi sing baku niku setunggal isin. Mengapa isin? Lah wong mati bisa mempersatukan umat. Wong mati masih bisa mempersatukan, membuat ekonomi rakyat dan sebagainya dan selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa baraka wa salam walhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.